datanglah Dinda. Mentari senja tiba pada masa tertutupnya mata. Saat itulah kerinduan pada malam itu ada. Pada keheningan, pada kesunyian, pada tiap kedamaian yang tercipta. Terang pada kerlap-kerlip gugusan bintang, bias pada refleksi pembelokan cahaya. Buatku tak tinggal diam, tak semata mengamati dengan penuh kenikmatan. Kulangkahkan kaki dan mulai untuk berikan arti menuju ke sana, menuju tempat kumpulan rasa. Berada dalam semerbak wangi barisan bunga-bunga, menanti kehadiranmu indah. Datanglah, segeralah, waktu tak banyak untuk kita. Bawalah aku lagi seperti dulu, arungi angkasa. Buktikan kembali rasa itu masih rasa yang sejati. Mengantarmu, ku melihat jejakmu ada di antara riuh para pecinta pesta rakyat. Menghilang di balik pengunjung yang sedang dalam suasana kemeriahan. Kutelusuri seluruh jalan untuk temukan kembali sepasang kaki bidadari. Seakan tanda untuk harus segera menjemput ketersesatanmu. Genggamlah yang kuat kasih jika kau melihat tangan penuh cinta ini. Marilah bersama untuk menuju persatuan rasa. Kembali pada hakikat ikatan cinta. Ciptakan damai tak akan tergantikan. Kan jadi keutamaan sanubariku berkata dan terus mencerca. Terlelaplah dalam kegelapan, istirahatlah bayang-bayang. Doaku kan selalu ada untuk kita. Langkah kita kan sama, senada dan seirama. Berikan mimpi dan jadikan itu nyata terasa. Temanimu, kebencianmu berlebih pada trauma, menyiksamu untuk waktu cukup panjang. Hancurkan diri semakin tenggelam dalam keterpurukan. Menjadi tak berguna seakan tak bernyawa. Padahal aku adalah harapan dan jiku seperti itu. Pesanku, ikuti saja aliran waktunya. Ikuti saja segala peran yang kini harus ada. Penantianmu akan berakhir. Dirimu yang dulu kan kembali. Sehatmu kan datang. Dan berbahagialah kembali. Tak perlu risaukan kisah masa lalu yang kelam. Bahkan ketika nanti telah temukan yang sejati, semua akan berakhir di belakang sana. Tersisa hanya hari ini dan esok hari. Aku siap untuk temanimu. Bayangkan suatu hari nanti, suatu saat nanti, jika kau dapati beratnya membuka mata hati sampai terkantuk dan terus menutup, bayangkan saja, imajinasikan, khayalkan, mimpikan, berada dalam jiwa pada kerinduan rasa. Dari hati menuju hati, menyatu pada hangat kebersamaan. Tanah lembut, kenyamanan peraduan, berisi kapas-kapas suci, berikan kesejukan, berikan kenyamanan diriku. Di sini selimuti raga para pemuja mimpi. Hiruplah udara segar kehidupan, di sini damai, benar damai. Senyumku telah menghilang dan lenyap pada derita dunia. Dunia para pecandu peperangan, perusak ketenangan, penyuka penderitaan, seperti halnya tentang rasa.
sempat menusuk dan berikan luka. Mampu menutup mentari dengan hitamnya kumpulan awan saat ini. Kemana senyum itu pergi? Kali ini terus berharap untuk kembali. Seperti sebelumnya, seperti masa-masa bahagia, tak berikan kesempatan untuk melepas itu, pergi dengan sendirinya tanpa izin dariku. Bersama janji-janji manis dari mulutmu mencair, bersama embun pagi yang kini tak terasa lagi sejuk. Bangkitlah, bangkit, bangkitlah senyumku. Ketika kuasanya menjelang kedatangan pada masa penyelesaian, tak akan ada, tak akan bisa siapapun yang menghadangnya. Tak lagi ada celah, terima dengan seksama. Namun masih berikan maaf kepada hati yang tulus ikhlas pada tiap perenungan segala dosa, pengakuan yang semestinya, kejujuran apa adanya. Tiap kerut di wajah adalah bukti cerita semasa hidup, semasa dalam ujian. Terlibat, terdengar, dan terasa. Semakin kabur dan samar lalu menghilang, menyentuh hati. Bagi manusia yang masih miliki nurani, gambaran nyata pada masa yang mendatang, bahkan bisa saja tak menjalaninya. Kembalikan lagi pada suatu ketika. Ketika itu adalah masanya. Tiba-tiba, tanpa ada rencana, tanpa ada gagasan, tanpa ada harapan, tanpa ada pengaturan, tanpa ada perjanjian, hati ini sakit sesakit-sakitnya, lara terlara-laranya, derita semenderitanya. Beriring degup jantung makin kencang, nafas terasa sesak, langkah makin terhambat, tak seimbang, tak selaras, tak seirama. Ingatan masa-masa kelam, masa-masa perusak, masa-masa tersesat. Penyesalan hakimiku buatku jauh dari perdamaian tentang semua itu. Semua kesalahan, semua kekhilafan tiba-tiba terbayang. Pertemuan yang cepat berkesan dan berlalu penuh kenangan. Entah bagaimana semua ini dapat terjadi. Bimbangku melawan realitas. Jelasnya, aku bahagia bersamamu. Kedekatan tanpa jarak, sentuhan tanpa sekat, bergetar dan terus menjalar. Panaskan aliran darah, menatapmu dalam kasih seperti mimpi, seperti tak akan pernah terjadi. Perbedaan antara kita berikan kesadaran merusak logika. Sepakat tak akan bersatu, sekalipun masih kaku dalam gerakmu, terbatas pada suaramu. Cukup dengan kedipan mata, lambangkan penerimaan yang nyata, lambangkan setiap rasa, lambangkan itu cinta. Perubahan pesan. Haruskah aku berikrar di hadapan para saksi? Haruskah aku berteriak untuk katakan bahwa aku cinta? Agar semua tahu, agar semua mengerti,
atau tak bisakah dalam gerak, cukup untuk berikan makna dalam berbagai tanda, lambang satu dari satu-satunya, satu-satunya rasa, satu-satunya jiwa, satu-satunya sepi. Aku masih sendiri, tak ada yang percaya entah apa saja berita yang beredar di luar sana. Ketika lantunan melodi kesedihan berputar, telusuri lorong kekosongan para perindu, para pencinta rasa. Padang dedaunan guru tak lagi berkembang, menerpa wajah kesegaran anginnya, bait-bait itu terselip di antara cabang ranting, tercetak pada jejak petualang rasa. Terbangkannya hembuskanlah dengan pelan, melawan arus. Kesan sedalam-dalamnya pada kata, masuki dunia imaji membawa banyak mimpi. Temukanmu, terbaca nama itu di sana, di taman asmara. Meski melawan arus dari kehidupan, berlariku pada tepian duri, terperosok pada jurang-jurang ilusi, penuh ambisi dan kepercayaan diri. Lewati petunjuk, lewati berbagai sarana, tipuan akan sandiwara tersimpan pada topeng pertunjukan. Tak akan terjadi, tetap saja hanya angan dalam diri, hanya bayang pada terang yang menerpa, sampai dapat kembali, benar-benar dapat menyentuh relung hati dalam mimpi dengan rasa penuh cerita.